Dders wass-agi, الأساليب الخاطئة في تربية الأطفال أو في تربية الأبناء. Fa ad naf xilla imawlan sseḥfaḍen i dderya-nneɣ, neɣ i dderya-nsen, lɛadat i yellan n diri. من بينها, ad nebdu mubacaratan, lḥaǧa tamezwart. Lḥaǧa tamezwart, s wacu ara d-irebbi dderya-s, s wacu ara d-irebbi mmi-s, akken ara d-ibeddu ad isrusay iṭarren-is f lqaɛa, ad ibeddu ad itteddu, lḥaǧa tamezwart, s wacu ara d-ittrebbi mmi-s, ad d-irebbi f lekdeb. Lḥaǧa tamezwart, ibeddu iseḥfaḍ-as lekdeb. D acu i d lekdeb? S wacu? بطبيعة الحال, ya imma s umeslay, ya imma s lfiɛl-ines beddad, ya imma s lfiɛl-ines, ya imma s imeslayen-ines. Amek? Ad nefk amtila deg lwaqiɛ, bac kan ɛelmet ayetma, annu ur d-nettrebba ara dderya-nneɣ التربية الصحيحة السليمة, umbeɛd azekka seld azekka mi ara d-ffɣen ɛujen, ad s-neqqar i wacu. Fa ṭṭifel ay ayetma, iwi-d ad d-ittwakwel akken yella d ameẓyan, am tcejret. Mi ara tili d tameẓyant, ma yella tesqumt zzi-s, telthaḍ zzi-s, tḥerṣeḍ fell-as i wakken ad tṣub, s-ixdem akka i ciṭ, neɣ s-ixdem la barre wuzzal, wa ad iḥreṣ fell-as, wa ad tt-iqewwem, ad teffeɣ teqqum, wa s-teffeɣ tabra lɛali. Walakin ma yella ur iḥris ara fell-as, ad s-teffeɣ ar taggara tɛuj, yerna balak ad ur s-tettaked ara tamara. Kadalik ṭṭifel. Fa lḥaǧa tamezwart s wacu ara d-irebbi mmi-s, ad t-id-ittrebbi f lekdeb. Akken ay ayetma ara d-ibeddu uṭufan, ad isrusay iṭarren-is f lqaɛa, ad ibeddu ad itteddu, ad s-iseḥfaḍ lekdeb. Amek? Asmi ara d-ibeddu ad isrusay iṭarren-is f lqaɛa, ad itteddu, uṭufan akken teɛlem ayetma, akken d ameẓyan yettḥibbi yektacif, yettḥibbi ad idikuvri, ad ittazzal, ad ittruḥ, ad ileɛɛeb. Umbeɛd mi ara s-d-ɣaren imawlan-is, ya imma d baba-s, ya imma d yemma-s, mi ara s-ɣaren ad as-tini rwaḥ, ur d-ittas ara. بطبيعة الحال, izmer ad d-yas, izmer ur d-ittas ara. Yettḥibbi ad ileɛɛeb, yettḥibbi ad iktacef, yettḥibbi ad idikuvri. Ma yella ur d-ittas ara, d acu ara s-yini? Ad s-yini: "Arwaḥ ad k-d-kkeɣ." Neṣṣar neɣ xaṭi ay ayetma? Qqaren-tt xilla wayetma-tneɣ akka. "Arwaḥ, ax, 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 ad k-d-kkeɣ, arwaḥ, arwaḥ, ax." Umbeɛd meskin ad d-yas, ad d-yazzel akken ifreḥ, ifreḥ. D acu ara s-yefk? Ur s-d-ittak ima d azuḥ. F lexxert ur s-d-ittak ima d azuḥ. Tenwiḍ ad tɛeddi akka-yi? Ittmarki-tt. D amikru. Ur issin ara mi ittrujistri. Ur ifehhem ara mi ittrujistri. Imarki-yak tamezwart. Umbeɛd asekkuyan. Ax, ax a mmi, arwaḥ, arwaḥ, balak ad k-d-yas. Umbeɛd ur s-tefkiḍ ara. Lekdeb. Tesnumeḍ-as. Arwaḥ a mmi, ax, ax, ur k-d-ittas ara. Wellah, ma a mmi, iwsi-yak-tt-id. I wacu? Iɛlem teskiddibeḍ. Iɛlem teskiddibeḍ. Tesseḥfeḍ-as lekdeb, tesseḥfeḍ-as lekdeb akken deg temẓi. Taniyan, asmi ara d-yas yiwen, yettḥufu-k, yusa-d axxam-ik, yettḥufu-k. Wa d-yaf mmi-k ar tewwurt n berra. Wa d-yas ad s-yini: "A mmi, baba-k atan deg uxxam?" Ad s-yini: "Ih, atan deg uxxam. Ruḥ, maɛlic, laɛi-yas-d." Mbeɛd ad ikcem axxam, ad s-yini: "A baba, atan yettlaɛi-yak-d leflani, yeḥwaǧ-ik leflani." Mbeɛd ad s-yini: "Menhu? Leflani-nni? Ruḥ kan in-as ulac-it deg uxxam. Ruḥ in-as ulac-it deg uxxam." Mmi-k atan yettṛebbi, yettṛebbi. D acu yettṛebbi? Tesṛebbiḍ-t, tesṛebbiḍ-t lekdeb. Tesseḥfaḍ-as lekdeb akken deg temẓi. Ad iffeɣ meskin mmi-s s lbara'a. S-yini: "Atan baba, ulac-it deg uxxam." Ma yella akken i s-qqaren yesɛa lbara'a-nni i yellan, lbara'a n ṣṣeḥ, n ṣṣeḥ akka-yi, akken i teḍra ḥedd n teḥkayin akka-yi, iruḥ yufa mmi-s deg berra, ini-as: "A mmi, ma yella baba-k atan deg uxxam?" Ini-as: "Ih." Ini-as: "Ruḥ laɛi-yas-d." Ikcem ɣur-s, ini-as: "A mmi, ruḥ in-as baba-k ulac-it deg uxxam." Iffeɣ, ini-as: "Ini-ak-d baba ulac-iyi deg uxxam." Tma iṣewwet-as-id akken ḥerfiyan, iṭerjem-as-id. Ini-ak-d baba ulac-iyi deg uxxam. Wis snat, la tettṛebbiḍ d mmi-k f lekdeb. Kadalik tameṭṭut, ma yella tebɣa ad s-tefk ddwa i mmi-s, teɛlem ddwa d tamerẓayt, ma teḥreṣ i wakken ad tessu-t. Teḥreṣ i wakken ad tessu ddwa-nni. Ad s-tini: "Xaṭi a mmi, ḥlaw-itt", uma ad tt-issu kan, merẓi, lekdeb. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam imlaqa-d yiwet n tmeṭṭut, tenna-yas i mmi-s: "Arwaḥ ad k-d-fkeɣ, تعال أعطك." فقال لها النبي عليه الصلاة والسلام: "ما أردت أن تعطيه؟" قال: "تمرة." قال: "أما إنك لو لم تعطه لكتبت عليك كذبة، لكتبت عليك كذبة." Atan tseḥfeḍ trebbaḍ-d mmi-k f lekdeb. Ini-as baba-k ulac-it, arwaḥ ad k-d-fkeɣ ulac, ma txedmeḍ kra ad k-d-aɣeɣ, ma tnejḥeḍ deg leqraya-inek ad k-d-xedmeɣ lkadu, ulac, d lewɛud, d lekdeb. Mbeɛd acu ara m-tettrebbiḍ? Azekka ad yili kra, s-tiniḍ a mmi iwacu i teskiddibeḍ? Anda i telliḍ a mmi? Wellah ar lliɣ dayi. Netta illa wissen anda i yella. Balak bɛid cwiṭ deg yir imukan. Iwacu i teskiddibeḍ a mmi? Law d acu i yeskiddiben? D kečč a baba i yi-d-irebban f lekdeb. Bayen qawsan ay aytma. Mi ara d-iffeɣ umɛad mes'ul d ameqqran, yeṭṭef mansib d ameqqran, umɛad yeskiddib, ma as-qqar iwacu i teskiddibeḍ? Neṣṣaḥ neɣ xaṭi ay aytma? Yettwarebba-d deg lekdeb f temẓi. Yettwarebba-d lekdeb f temẓi. ومن شب على شيء شاب عليه. Tin d lqaɛida. من شب على شيء شاب عليه. Win i d-yettwarebban deg temẓi f lḥaǧa, ad imɣer, iwɛer i wakken ad tt-ikkes. Idan lḥaǧa tamezwarut ay aytma, ilaq ad nseḥfeḍ i dderya-nneɣ lḥeqq, tidet. Ini-d tidet. Ma yella iwala-k mmi-k teqqareḍ tidet, teqqareḍ d lḥeqq, ur tenhuḍ f lekdeb, ini-d a mmi kan d lḥeqq, ur k-kkateɣ ara, d acu txedmeḍ? Ur skiddib ara, ɣas ukan iweggen, ur skiddib, ini-d kan lḥeqq. Ini-d, ad t-id-tṛebbiḍ akka. Wis snat ay aytma, من الأساليب الخاطئة تخويف الأبناء وترهيبهم. D ayen i d-ittaǧǧan dderya-nneɣ ttwarebban-d f lxuf, ttwarebban-d f lǧubn. Tettafeḍ akini d amergaggaḍ, neɣ ittaggad, neɣ yesɛa lxuf. Wacu? Mi ara d-asen xilla imawlan, ad k-tini-d mmi, la ur iggan ara leɛca. Mi ara d-iɣli leɛca kan, tettafeḍ iṭṭef-it lxuf, neɣ ittaggad amkan leflani, neɣ leɛca ittneqmas, leɛca kan ittɛeyyiḍ, leɛca kan ihedder iman-is. Lukan ad tesriḍ, ad tesatreḍ, ad tafeḍ ssebba tamezwarut d imawlan. Iwacu? Lḥaǧa tamezwarut, wacu i ttrebbin dderya-nsen? Ttrebbin-ten f lxuf. Akken d ameẓyan, ad t-issexwafen ṭṭlam. Balak ṭṭlam. Arwaḥ-d neɣ ad k-ǧǧeɣ i ṭṭlam. Ad k-ssexsiɣ tafat, ad k-ǧǧeɣ i ṭṭlam. Rwel-d sinna ṭṭlam. Ma ad ruḥ ad iyel. Balak lweḥc. Balak bururu. Zeɛma bac ad iyel. Balak bururu. Balak lɣul. Wa s-teḥku tiḥkayin yellan ssexwafen. Wa d iyen akken meskin. S ḍḍeɣṭ nnefsi-nni, ittwarebba-d f lxuf. Akka annect-a ad iqqel aytma سلبا على الطفل وسلبا على شخصيته, ad ittwarebbi akken s lxuf. Mi ara d imɣar, ad iqqel ad isɛu lepcicik. Amkan-nni, xlaṣ, d ayen innum-it. Amkan-nni d ṭṭlam, xlaṣ. Amkan-nni yellan d ṭṭlam, ad yagged. Arwaḥ a mmi ad k-ceyyɛeɣ, ruḥ ar din, ala. Ttaggadeɣ amkan-nni. Iwacu? D ayen tseḥfeḍ-as. Mi ara d-iffeɣ umbeɛd isɛa lxuf, neɣ ittwa'athar nafsiyan, menwa i d ssebba? Ssebba d cci. Umbeɛd azal, amek i s-qqaren ṭṭebba yellan yettɛarajen amraḍ nafsiya, neɣ azal rruqya, umbeɛd rqu-yasen, rraqi, rraqi. Iwac? Akka annect-a merra d cci i yellan d l'exemple, d lqudwa n diri i mmi-k. Kadalik aytma, nseḥfaḍ i dderya-nneɣ leɛwayed i yellan n diri. Ad d-nefk mital, ddexxan. Llan xilla waytmaten-nneɣ, للأسف الشديد, i yellan ddexxan-ayi, نعلم أنه أمر محرم وهو من الخبائث، وطبيا ibeyyel-d 100% طبيا أنه d lḥaǧa i yellan ixeddem lkanser, والعياذ بالله. U nenna-d ulac sselɛa, ulac sselɛa deg lqaɛa Rebbi, sselɛat merra aytma tesɛa تاريخ الإنتاج، تاريخ الاستهلاك. Ruḥ anda i tebɣiḍ. Sselɛa i tebɣiḍ ara d-iffɣen deg lluzin, ad k-d-yini atta-ya la date, awqi i teffeɣ-d, awqi ara temmet. Anagar ddexxan. Akken ara d-iffeɣ deg lluzin, immut. Wa d yernu ak-d-ikkaci din. Aha, مضر للصحة. Nekk ad k-t-id-ssenzeɣ. Walakin مضر للصحة. Baba-s yettwabtali deg zik ddexxan. Iɛlem diri-t, yettwaḍur, yettusu, ihelk-it. Mmi-s ur yebɣi ara ad ikeyyef. Walakin iseḥfaḍ-as ddexxan bla ma yeɛlem. Tettaɣ-t-id tettkeyyif zdat-s. Neɣ a mmi, arwaḥ kan, ruḥ maɛlic awi-d apaki n ddexxan. Ruḥ aɣ-iyi-d apaki n ddexxan. Mais je sais pas ad tkeyyfeḍ, baba-s yettkeyyif. Azekka seld azekka mi ara ikeyyef. Wacu tettkeyyifeḍ a mmi? Acu aql-ik tettkeyyifeḍ a baba? Ayen i ttwaliɣ ɣer ɣur-k, d ayen i tesselmadeḍ, d ayen i tesseḥfaḍeḍ. Mmi-k yettwarebba-d ɣer ɣur-k. من بين الأساليب كذلك ay aytma, أنه ad naf yettrebbi-d dderya-s في عدم احترام الوالدين. Amek? Tiṣaft ya imma yettɛeyyiḍ f tmeṭṭut-is zdat-s, yettṣubbi-tt zdat-s, yeṭṭeggir-as yir imeslayen zdat-s, akka annect-a merra ur d-iwwi ara. Akken ibɣu d-illa-d lxilaf gar-ak d tmeṭṭut-ik, eǧǧ-it gar-ak d tmeṭṭut-ik. Il faut pas ad ilḥeq ɣer dderya-k. Il faut pas ad ɛelmen dderya-k. Eǧǧ-it gar-ak d tmeṭṭut-ik kan. Walakin ma yella yettwali-k-id mmi-k tettɛeyyiḍ f tmeṭṭut-ik zdat-s, tṣubbuḍ-tt zdat-s, tṭeggireḍ-as yir imeslayen zdat-s, umbeɛd azekka seld azekka ad yettwarebbi mmi-k ur yettqadar ara yemma-k. Ma s-tiniḍ a mmi, tayi d yemma-k, tettqadareḍ ara yemma-k, li'annu yettwali kečči ur tettqadareḍ ara. Yettwali kečči ur tettqadareḍ ara. Yettwali-k-id kečči, iẓẓar-ik keččini tettɛeyyiḍ f baba-k. Kečči fi ḥedd dat tettɛeyyiḍ f baba-k, netta d jeddi-s, kečči d baba-k. Tettɛeyyiḍ f baba-k, ur tettqadareḍ ara baba-k, ur s-teqdimeḍ ara leqder i baba-k. Umbeɛd azekka seld azekka teqqareḍ a mmi, d baba-k. Ilaq ṭaɛat lwalidin, tettmesxireḍ cizya. Kečči baba-k ur t-tettqadareḍ ara, amek ara k-qader nekki? Kečči baba-k ur t-tettqadareḍ ara. وكما تدين تدان. Tayi kun ɛla yaqin. D lqaɛida. كما تدين تدان. Akken ara tettemɛamaleḍ waḥid baba-k, akken ara tettemɛamaleḍ waḥid imawlan-ik, akken dderya-inek ad mɛamalen did-k. وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Tella yiwet n teqsiṭ ay aytma, wwiɣ-tt-id كم من مرة، وهو أنه illa yiwen imxaṣam netta waḥid mmi-s deg ubrid. Mxalafen deg ubrid, mxaṣamen, mɛyaṭen. Ikker-d mmi-s iwet-it s lkef, ittru. Zzin-as-d lɣaci-nni merra akka, kksen-as-t-id deg ifassen-is. Ɛeddan ad wten mmi-s-nni, yenna-yas baba-s: "Xaṭi, ǧǧem-t." Ittru, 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 ittru s imeṭṭawen. D acu i sen-inna? Wallahi, akken i sen-d-inna بالحرف الواحد. Inna-yas: "Wallahi, ar deg umkan-ayi i wtiɣ baba." Inna-yas: "Deg umkan-ayi i wtiɣ baba." D acu i d-imekta? Deg umkan-ayi i iwta baba-s, deg umkan-nni i iwta mmi-s. D tayi i d tterbiya. Walakin asmi ara k-iwali mmi-k tettqadareḍ baba-k, wa s-tiniḍ a mmi, wayi d baba, wayi d jeddi-k, ilaq ad t-tettqadareḍ. Wa ad yettwali akkenni, labudda akken i s-qqaren la théorie, nnaḍari. Aḥyanan ay aytma ur tettrebbiḍ ara, akter ayen s wacu ara trebbiḍ mmi-k s la pratique, teṭbiqiyan. Mmi-k ulac lḥaǧa s wacu ara d-yettwarebbi akter, akken ara k-yettwali deg arḍ lwaqiɛ teṭbiqeḍ. Yettwali-k tettqadareḍ baba-k, tettḍuɛeḍ imawlan-ik, teḥtarmeḍ-iten, ula d netta atan yettwarebbi, u mi ara s-ternuḍ s imeslayen naḍariyan, annu a mmi, atan d imawlan-ik, Rebbi iweṣṣa-yaɣ fell-asen, akken ara s-teẓẓuḍ lfikra mliḥ fi tterbiyat, في احترام الوالدين. كذلك aytma على عجالة من بين الأساليب الخاطئة الحماية الزائدة. شو معنى الحماية الزائدة؟ Ad naf xilla imawlan بين إفراط وتفريط. بين إفراط وتفريط, ad naf matalan kra n imawlan yettḥadar mmi-s. Amek i t-yettḥadar? Yettḥadar-it ar yiwet n daraǧa, yettaggad fell-as ar yiwet n daraǧa, yeɛni d leɛǧeb. بطبيعة الحال, ulac win yettaggaden ara, ur yettḥadaren ara mmi-s. Iwacu? D lḥubb. D tasa-inek. Lfildat kabid d mmi-k. D tasa-inek. Walakin lḥimaya-nni zzayda lmufriṭa, tinna diri-tt. Tinna diri-tt. Iwacu? Tettrebbi-d mmi-k, lḥaǧa tamezwart, annu yesɛa ttiqa fell-ak, yeɛni yettkalay anagar fell-ak kan. D ayen iqemcen, yettkalay anagar fell-ak kan. Wanna yettrebbi-d mmi-k fi lǧubn. Li'annu mi ara d-yili mmi-k ilɛeb deg berra, iwi-d ad iɣli. Iwi-d ad iɣli, yettḥaḍa balak ad iɣli, balak winna xaṭi, ilaq ad iɣli. Ad ilɛeb, ad iɣli, ad ikker, d argaz, wa t-ittrebbi a mmi, cci ilaq ad teɣliḍ, wa temɣareḍ, wa teqqleḍ d argaz, akka-yi, ulac fell-as. Walakin ma yella tettaggadeḍ-t mliḥ, lḥimaya-nni zayda, deg uxxam kan. Il faut pas teffɣeḍ ɣer berra. Balak ad teɣliḍ deg berra, balak ad k-wten lwacul deg berra, balak ad k-xemmen deg berra. Umbeɛd meskin d acu as-ixdem? As-ixdem lḥebs deg berra. Deg berra kan, deg uxxam kan. Ur tteffeɣ ara deg uxxam. Ur ttruḥ la ɣer lǧameɛ, ur ttruḥ la ad txedmeḍ sport, ur ttruḥ la ad tleɛbeḍ. Leqraya-inek kan axxam-a. Leqraya-inek kan axxam, balak ad k-dafeɛ tleɛbeḍ waḥid lwacul, balak ad k-dafeɛ tleɛbeḍ deg berra. Meɛna meskin, ad yettwali d lḥebs. Amek ara k-d-iffeɣ azekka seld azekka ma d imɣar? D-iffeɣ d amergagga, d axewwaf. Ilaq ad iffeɣ ɣer berra. Ilaq ad ilɛeb waḥid dderya-s, waḥid tizya-s. Ilaq ad ilɛeb, ilaq yaktasib. S ara ad iktaseb ccajaɛa-nni deg berra. Akka, d tayi i d temẓi. Ad innaɣ waḥid dderya n lḥuma-s, ad innaɣ winna, ad imɣar, ad nettefruṭ, wa t-id-tesḥefḍeḍ, annu i d-iwara, ila axirih. Lɛebd ad yettwarebba s laxṭa-ines. Wayi, أولا. ثانيا، من بين الأخطاء الإهمال. بين الإفراط والتفريط. Illa yiwen yettaggad-it, yettḥadar-it, ar ddaraja ur d-iwara, illa yiwen iserreḥ-as poids mort. Wallah ma yeɛlem zi-s merra. Wallah ma yesteqsay fell-as merra. Wallah ma yeɛlem anda i iruḥ, anda i yettruḥ, anda i, awqi ara d-iwelli, awqi d-ittwellay, d acu i ixeddem deg berra. Wayi lihmal i d diri-t ay aytma. Liannu mmi-k ad ittwarebba ɣur-k. Azekka seld azekka asmi ara d-iḥfeḍ la drogue deg berra, bɛid ccer ma yella yettxalaḍ yir lɛibad, ad d-iḥfeḍ la drogue, ad d-iḥfeḍ tissit n ccrab, ma ad as-teqqiḍ a mmi s as-iswiṭ akka annect-ayi, bien sûr s as-iswiṭ, s as-iserḥen. S as-iserḥen. Linsan ilaq ad yili wasaṭ, ur ittẓeyyir, ur ttserriḥ. Ur ttẓeyyir tamrart, ur ttserriḥ i tamrart. Ad tili wasaṭ kan. D mmi-k ad iffeɣ ɣer berra, وفي نفس الوقت ilaq التوجيهات والنصائح. كذلك من بين الأساليب الخاطئة القسوة والعنف. Xilla waytmaten-nneɣ, mi ara d-ibɣu ad iḥaseb mmi-s, ittḥasab-it s leɛyaḍ, s ddeq, s teɣrit. Wayi ay aytma خطأ، أسلوب خاطئ، وليس أسلوب نبوي، أسلوب خاطئ. Mmi-k ad iɣleḍ, لا شك، walakin asmi ara iruḥ ad iɣleḍ, ur ttqabal ara leɣlaṭ-nni s lɛunf, s lqaswa, s teɣrit, وإنما qubel-it بالنصح. Wejjeh-it, a mmi, ayen i txedmeḍ akka d ayen n diri. Ur d-iwwi ara, ilaq akka, ur ilaq ara akka, ur ilaq akka. Illa d anda ara d-yili ddeq-nni akka, maɛlic, walakin ddeq i d-iṣḥef Nnabi عليه الصلاة والسلام، الضرب الغير المبرح. Tiɣrit-nni taxfifant n akka-yi, anda ur t-id-ttburruḍ ara. Ma yella tma ibeddu akka-yi, yettɛuc akka cwiya akka-yi, tiɣrit-nni yellan ur t-id-ttḍurruḍ ara. Walakin ma yella izmer ad t-ijtaneb yiwen, ad t-ijtaneb axir. وهي من الأساليب الخاطئة. من الأساليب الخاطئة كذلك العقاب. Lɛiqab, ya imma akka neɣ xaṭi. Ma yella ur teqqareḍ ara mliḥ, ad k-menɛeɣ sport, ur tettruḥeḍ ara lebḥer, ad k-menɛeɣ kada, ur tettruḥeḍ ara xali-k, ur tettruḥeḍ ara ɛemmi-k, deg uxxam kan, ulac tawafɣa, ad k-kkseɣ wa, ad k-kkseɣ wa. Wayi أسلوب خاطئ ay aytma. Netta yettwali-t ay aytma, deg nniya-ines, annu akka annect-nni, balak mi ara k-d-iniɣ ad k-kkseɣ akka annect-nni, ad inwu meskin ad iɛell la volonté bac ad iqra, bac ad iḥrec, walakin ur iɛlim ara annu akka annect-nni yetteqqal سلبا. سلبا على شخصيته ونفسيته، وهي أسلوب ay aytma خاطئ. أسلوب العقاب، أسلوب yellan d leɣlaṭ 100%. وإنما ulac am الأسلوب، أسلوب التوجيه والإرشاد والنصح. Ibn Ɛebbas, akken d ameẓyan, iseḥfaḍ-as Nnabi عليه الصلاة والسلام: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، تعرف على الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Akken d ameẓyan i d-iwwi ad nṛebbi dderya-nneɣ. كذلك من بينها الأساليب الخاطئة التذليل. شو معناتها التذليل؟ Mi ara d-naf yiwen, matalan, isɛa-d anagar mmi-s-nni kan, d ayen d win kan i d-isɛa. Ittḥadar-it. Ittḥadar-it ar yiwet n ddaraja, ami dayen ayen i s-d-iṭleb, ad s-d-ixdem. Ayen i s-d-inna mmi-s, wala yiwen ubrid deg leḥyat-is irrefuzi ayen i s-d-inna mmi-s. لا شك أنه akka annect-a d lḥaǧa lɛaliya, mi ara ttlebbit rraɣabat n mmi-k. Wacu? Liannu tettḥibbiḍ mmi-k, walakin mačči 100%. Mačči 100%. Illa anda ara k-d-yini mmi-k, a baba aɣ-iyi-d, a baba xem-iyi-d, a baba awi-d. Illa anda mi ara teẓreḍ s lḥaǧa n diri, ad s-tiniḍ a mmi xaṭi. A mmi ttḥibbiɣ-k, ṭleb-iyi-d ayen tebɣiḍ. Ma ẓriɣ d ṣṣalḥa-inek, d lḥaǧa lɛali-k, ɛla lɛin wa rras. Ad k-d-fkeɣ ad t-id-taɣeḍ, nekk ara k-d-yaɣen, nekk ara k-yawin, walakin ma d lḥaǧa n diri-tt, a mmi xaṭi. Ur k-d-ttafkeɣ ara. A mmi efk-iyi-d, efk-iyi-d mefṭaḥ n ṭunubil ad ruḥeɣ. Anda ara iruḥ? Ur t-isteqsi ara kan. Ad iruḥ balak ad yawi imeddukal-is, ad ruḥen ad swen ccrab din, ad d-iqqel. Ur isteqsi ara anda ara iruḥ. Efk-iyi-d a baba 200000, ax 200000. D acu ara txedmeḍ deg-sen? Ur isteqsi ara d acu ara txedmeḍ deg-sen. Bal bilɛaks, wayi ay aytma d lxaṭa, d leɣlaṭ d ameqqran. Mačči ayen i d-ṭelben dderya-k ilaq ad t-id-txedmeḍ. Wa innama d kra n iwǧhen. A mmi, a baba, efk-iyi-d akka, i k-d-fkeɣ, d acu ara tesɛiḍ deg-sen a mmi? Ilaq ad testeqsiḍ. A mmi, xem-iyi-d akka-yi, aɣ-iyi-d akka. Ma ẓriɣ lḥaǧa-nni tlaq-ak, teṣlaḥ, telha, ad k-tt-d-aɣeɣ. Walakin ma ẓriɣ-tt ur telha ara, ur teṣliḥ ara, a mmi, ad k-d-iniɣ xaṭi. Tayi diri-tt, tayi ur k-tlaq ara, tayi ur d-iwwi ara. Akka. Wayi أسلوب التذليل من الأساليب الخاطئة. كذلك ay aytma, من الأساليب الخاطئة, wayi as-qqaren ay aytma أسلوب الموت. أسلوب الموت. وهو أنه xilla n imawlan ay aytma, ad t-id-tafeḍ yesɛa xilla n dderya, walakin yettmil ar yiwen kan. Iḥubb yiwen kan. Isteqsay f yiwen kan. Ittafk-as i yiwen kan. Wiyak-iten merra ur isteqsay ara fell-asen. Ma yenna-yas-d wayi, a baba, efk-iyi-d asif, a baba, xdem-iyi-d asif, xdem wiyak-iten, ala. Ṭaɛ d acu d ay aytma wayi? Wa yeqqaren-as lmut. Wayi aql-ik tettṛebbiḍ dderya-k f lɛewj. Wayi atan tesseḥfaḍeḍ i dderya-inek leḥsed. Atan ḥesden f mmi-k-ayi, wa ad rnun ad ḥesden fell-ak. Qiṣṣat Yusuf ɛalayhi ssalam, tessnem-tt merra. Ssebba ɣef wacu aytma-s n Yusuf ɛalayhi ssalam ssawḍen wakken bɣan ad ɣen mmi-tsen. F wacu? Walan, nuni ɣer ɣur-nsen, s ttexmam-nsen, annu baba-sen Yeɛqub ɛalayhi ssalam ittḥibbi Yusuf, waḥid d mmi-s yiṭen Benyamin, akter, yeɛni, n nuhni. Ssawḍen bɣan ad t-ɣen. Akka annect-a ay aytma xaṭi. Tefkiḍ-as i wa, efk i wa. Ḥadit Nuɛman bnu Bacir iban. Ifka-yas i Nuɛman, ur ifka ara wiyak-iṭen. Yemma-s tegguma, tameṭṭut-is tegguma. Tegguma, tenna-yas tefkiḍ-as i wa, ilaq ad s-tefkeḍ i wiyak-iṭen. Tenna-yas ruḥ seqsi Nnbi. Iruḥ iseqsa Nnbi, tenna-yas ma yella tesɛiḍ dderya yiṭen? Yenna-yas ih. Ma yella tefkiḍ-asen ayen i sen-tefkiḍ i wa? Yenna-yas xaṭi. Yenna-yas اعدل فإنك لم تعدل بينهم، وفي رواية لا تشهدني على زور. Neɣ ad naf deg lǧiha yiwen yesɛa tiqcicin, yesɛa lwacul, yettmil ar lwacul kan, tiqcicin ibanduni-tent. Ma yella seqsan-d fell-as lwacul, ṭelben-as ad as-d-xedmen, ma yella tiqcicin ur iseqsi ara fell-asent merra. Wayi kadalik ay aytma ur d-iwwi ara, أسلوب خاطئ. D akka annect-a i d-ittrebbin dderya-inek f lɛewj. Kadalik ay aytma ɛla ɛujala bac kan neḥbes, ncallah, llant xilla n nniqaṭ, الأساليب الخاطئة, أسلوب المقارنة. Wa yellan d leɣlaṭ ameqqran. Asmi ara d-yili matalan mmi-s ixdem lḥaǧa n diri, neɣ ur inǧiḥ ara, neɣ ur iqfiz ara, neɣ ur iḥric ara. Mbeɛd ad d-ikker, ad s-yini yeɛni ad ibɣu bac ad t-isseḥrec. Ad s-yini ṭṭal, ṭṭal flani. Ṭṭal amek i ixeddem, ṭṭal amek i iḥrec, ɣzel amek i ixeddem. Yeɛni أسلوب المقارنة. Tettkumpari toujours imeddukal-is. Wayi أسلوب خاطئ, ḥader iman-ik. Li'annu d acu ara d-irebbi deg mmi-k? Ad d-irebbi mmi-k annu ziɣ netta d ulac. Wayaki kan lɛali-ten, netta d ulac. D acu ara d-yettḥufu? Ad yettḥufu dima annu ad ibɣu ad iqelled lɣir-is. Mi ara d-yettḥufu ad ibɣu ad iqelled lɣir-is, unta lmumayyizat-ayi, kul yiwen d acu i s-ifka Rebbi. Kul yiwen d acu i s-ifka Rebbi, ur tezmireḍ ara ad tkumpariḍ mmi-k ar dderya n yiṭen. Wayi iḥrec, iwwi-d lbak, la ibarek, 16, 17. Uci tewwiḍ-it-id s 10? Ur ttkumpar ara mmi-k a wayi. Wayi ifka-yas Rebbi deg leqraya. Allah ɣaleb mmi-k, walakin lukan ad tḥufeḍ mmi-k d acu i s-ifka Rebbi, leḥwayeǧ n yiṭen, balak ayen i sent-ifka, ur s-ifka ara i wayi. Lukan imala ur nesɛi ara les mécaniciens, lukan ur nesɛi ara l'électricien, lukan ur nesɛi ara les soudeurs, lukan ur nesɛi ara amenwizri, llan wiyak yiṭen, ur iḥric ara deg leqraya, walakin asmi ara d-yexdem lmiti yiṭen, wallah ar iḥrec. Iḥrec, ifka-yas Rebbi deg lmex-is. Ifka-yas Rebbi deg lmex-is. Ayen i yefka wa ur ifka ara, ur ttkumpar ara. Ur ttkumpar, wi أسلوب المقارنة aytma, أسلوب خاطئ. كذلك aytma, عدم الرأفة والرحمة والشفقة. Ad naf xilla waytmaten-nneɣ sɛan lɣilḍa f dderya-nsen. Ur yesɛi ara akken i s-qqaren lḥenna. Ur yesɛi ara lḥenna ɣer dderya-s. Ur ṭṭwafen aytma akken d imeẓyanen. Ulac lḥaǧa n wacu ara d aḥwaǧen lḥenna d ṛṛeḥma annect n imawlan-nsen. النبي عليه الصلاة والسلام يوما قبل الحسن بن علي رضي الله عنه. Issuden-it, ifka-yas tabizzut, ifka-yas tabbaṣ i Lḥasan ben Ɛli. Tayi akken i s-qqaren d lḥenna. Ikker-d yiwen, inna-yas: "أتقبلون صبيانكم؟ نحن لا نقبل صبياننا." Inna-yas: "Tettqebbilem, tefkem tabbaṣ i dderya-nwen?" Inna-yas: "Nekni xaṭi, tayi ur tt-nesɛi ara d leɛwayed ɣur-neɣ." Inna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام: "من لا يرحم لا يرحم." وفي حديث آخر أحد الأعرابي، inna-yas: "إن لدي 10 من الولد ما قبلت واحدا منهم." Sɛiɣ 10 n dderya, di leḥyat-iw ssudneɣ yiwen zi-sen akka. Inna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام: "وماذا أفعل أو وما أملك لك إن نزع الله الرحمة من قلبك؟" Mmi-k asmi ara d-yili d ameẓyan akka, ad t-id-teṭṭfeḍ, ad t-id-tessudneḍ, d acu i yettḥussu? Yettḥussu, yeqqar-as: "Atan da baba, atan da baba, ayen uḥwaǧeɣ, atan da baba." Ttakeḍ-as laman, ttakeḍ-as laman, ttakeḍ-as ṛṛeḥma. Ur yettḥwaǧ ara ad s-d-yawi deg berra. Walakin ma yella cci tbanduniḍ-t, d acu ara d-iruḥ? Ad yettḥufu deg berra. Anda ara tt-yaf? Ad tt-yaf i imeddukal-is. Imeddukal-is xedmen-as, imeddukal-is, imeddukal-is. Ma yella d imeddukal ṣelḥen, lḥemdulillah. Walakin ma yella d imeddukal yellan, yeɛni, beɛden yir iberdan, نسأل الله السلامة والعافية. على كل حال، bɣiɣ ad ṭṭewleɣ fell-awen, llant xilla الأساليب, tigi بالتقريب akka, نكتفي بهذا القدر. Linsan aytma ilaq ad iḥres mliḥ. Ilaq ad iḥres mliḥ. Leṭwaf n dderya-nneɣ, le stage amezwar, le stage amezwar uqbel ad ikcem, kma s-qqaren nekni, préscolaire, teḥḍiri. Le stage amezwar, anda ara d-ittwarebba, le préscolaire-inek ad d-ittwarebba deg uxxam-ik. Acḥal ara d-iqra deg uxxam-ik uqbel ad ikcem ar préscolaire? 5 snin. 5 snin deg uxxam-ik ara d-ittwarebba. Deg uxxam-ik ara d-iḥfeḍ tidet. Deg uxxam-ik ara d-iḥfeḍ leɛwayed lɛali. Deg uxxam-ik ara d-yawi ṣṣifat lɛali. Deg uxxam-ik ara d-yawi ccexṣiyya lɛali. Mi ara d-iqqel ar lǧameɛ, dinna ur t-id-ttrebbin ara 100%. Dinna ttɛiwinen-t. Dinna ttɛiwinen-t. Walakin ṣṣeḥ, ṣṣeḥ merra aytma, atan deg uxxam. الأسرة هي الخلية الأولى في تربية أبنائنا. Ad iṣleḥ Rebbi dderya-nneɣ, xaṣṣatan aytma aql-aɣ deg lweqt la technologie, wa yeqqaren-as أثر خارجي. Llant leḥwayeǧ n diri yellan deg berra, lbi'a, la technologie, tefka-as aportable ṣṣbeḥ leɛca kan ur yesteqsay ara fell-as. D acu i yettferrij, d acu i ixeddem, yettqeṭṭir akka annect-a mliḥ. La technologie aytma deg lweqt-ayi, yella ayen lɛali zzi-s, yella ayen n diri zzi-s. Ḥadret deg wayen n diri, beɛdet f wayen n diri. Ayen lɛali, lɛali-t, ayen n diri, n diri. Muɛḍam ccabab-nneɣ aytma ttwaɛetren s la technologie. Ittabaɛ ayen n diri, ittabaɛ, ittferrij anagar ayen n diri. Lqudwa-ines d ayen, anagar d wayen n diri. Wayi aytma أثر خارجي aytma, iwɛer mliḥ. نسأل الله السلامة والعافية. Ad iṣleḥ Rebbi dderya-nneɣ, ad yenǧeḥ Rebbi, ncallah, deg ddunit-nsen, deg laxert-nsen. أكتفي بهذا القدر، أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم.